Kardom bini Newsfast Karbi Anglong berta kithanjia bang ini sami kacerong harpi. Aprangsi berta thepi arjuitha. Fuloni constituency ardo langso mipi rong thomaratum thor pakpen langadong keheno ke salam. Assam DGP Bhaskar Jyoti Mohanta Karbi Anglong nangka humri. Don thongke braphok kiduk det arataphan bangkep atau komartum sanghan keron pon. Teke langjon pen langlok sa hawara farman science pen art stream ke ban pithe ka puthak em rajuti sofan hawara ratum akiro kipi. Hawara ratum prabjin pen langadong kahenu edatim puthot arui ke ban thujia phan hawara ratum pen tuning ripon phuluni local MSC dorsing rong hangaphan hawar arada tumpen dorsing rong hangaphan ninga chethe do pusi nang chethandun MAC dorsing rong hangaphan padar de pinpen nang rapo pusi hawar arada tumpen tuning ripon lapen rong thom arada tum langki pona dong kahenu eta jok tangka chirung pen ting lapen ingchinari so nampen langadong semar ponlo bonta ting lapen ingchinari so kaselam pon ke ningkan isi tanang dunde lasi kethir klub ke longjia lang adong semar ponang ji pusi ke hang long kathar arong kum teron arong ek service garo arong rong thom arada tum thurpak pen langke pona dong kaheno edadim ka semar pon long kathar arong asar ke than atengke repairing wan lo bonta langadong kiding lapen lang ajur ke tan ong ajok kaheno ta dokoklo phuluni pen arun kro Newsfast Karbi Anglong Assam along ri arlo pinian puthot bang plikebra troxy COVID-19 positive kapang tek thupen non an COVID-19 ke long aphai pangrompet bang surisira pharonar kebra troxy dolo COVID-19 positive kapang tek thupen bang plikebra troxy ang bongpen bang thongkebra ke thomke hojaya sor son sidhema long bang trok bongai gang along bang pli borpeta along bang ke thom lapen baksa along inut lopusi pini Assam Health Minister Dr. Himanto Biswa Sarma pen pangdakpon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Lockdown isek dukdet aradatum na hokta chongda chotelo athayave lasonsi alang lituma phan kanghon kangjin so ajok tharve hidi arong arat mate sarkar along kachirib dunlong bangkep atum chelangsi pini tharve hidi amethang arong arlo kidukdet aradatum phan pangthek ponsi don thongkebra pho atuma phan sang dali jangthu sabon mas mate ingho kachi dibape poriya the hei hui adon dam pensi rondam bangso ke ron ponalong kachepahem phu kheruni girls school thanbang samson singing ti kheruni adarsa LP school thanbang phi sikarong farpi lapen LSM farm along achoka marhemari tok bi lapen arong asar raju inghiatum chetongdun alang litum adon tinalong ta COVID-19 pen koson si kachepajok nang jima bangso arona jutanga puthak than tekang kheruni pen rensing deron Newsfast Karbi Anglong Karbi Anglong arlo soluk suda ke pawedaji lapen COVID-19 ke suwa wuruhut pulis tumpen keton kelangana thu pamisen jia phanpura patumi Assam Directorate General of Police IPS Bhaskar Jyoti Mohanta Karbi Anglong nang kahumri Lasolong Inspector General of Police IPS Dhiren Chandranath Tami nang chetong dunsi anarlo malom Karbi Anglong SP Debojit Diuripen Danglok DY SP Atumpen Matipung Arboretum Park Guest House along Penanganalam Chingki Chethan Pon Laso Phi Anikang Samalom ke Pherangke Pen Karju Hut DGP IPS Bhaskar Jyoti Mohanta nang pachinia tengke non malom perthe dang ka chethang klub COVID-19 awura ke so ka chethang klubajok radatum penang an sunglo lasolong Assam Karbi Anglong Police atumta dode sangse kiton kelang lapen psychic claim cepaduk piklo Karbi Anglong arlo quarantine center longta police atumsi keton kelang asai deng ponlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atumpen sitami penap chingki chethanjia phan our side to end ponji bangso COVID-19 na keso nonamat Karbi Anglong ke doo an ke kalilang sitame ceramic pen ke dosi ke meji athela bangso gur ke chiun prapik puta DGP pen pachini pon lapu pherang ke tumpen karju pon Karbi Anglong arlo okchun pranatum doo langma pu karju ponsi DGP pen pachini ke
Karbi Anglong do o an ke kali nonamat ladak mesen atau monsi jabom lapen do pusitami nitum kacingki jia phansi cisik dinglo lapen cisong nangji pusitami Assam Police Law and Order tumpen kai kita cisik do lasi radatum hedenangi lapu ke PLT lapen DNLA atumapan cingki cetan kanglong lo understanding a hisap song bijit a grupen nonamat kacingki kecetan awar saya velang sitami NDFB Myanmar longpen kewang atumapan Manipura longsi quarantine paduponsi non judet lobuta nang pachingi News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Dong kamukam lapen kerunia dak kolonga amolong theng pia dolong cheklojon thomsu sitang loke henotang sitame PWD department atum amekaviason si chekrongpen langding adolong bangke arni bangsi theng pikitu arum klobom tanglo lasi prabjen pen selam le pulote henu edji angring thetan tanglo labang sodolong jongsi kehenolote penang anaratu kisung thetan hangjangji athi la sodolong pensi difu langka kheruni kedam penang an aradatum kheruni aradatum dongkamukam hamrenli damji sitami la sodolong parvek nangji kaprekatowar ke avilu lasi KAC kachari lapen PWD department atum prabjen pen selamasonte rat kedam kebang Akijoy Kedoji, Dongkamukam pen Kumol Kathar, Newsfast, Karbi Anglong. Hojai District Arlo Murajhar along long lealam kipen Katebhong inut Arlo Sophan Mekai Chok. Arlo Somen, Selaha Begam Pusi Pangthek. Police atum Rabdunsi Hospital along Sekechelang Japhan Ponlu. Pu Selaha Begam Apran Karmu Japhan, Kabor Itumamen, Burahan Uddin Lapen, Rahim Pusi Pangthek. Latum Bahiniaphan, Police atum Tarli Bomlo. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Non malom sopan bertang tuan sina African Swine Fever pen nangli tumalong hong pajok iktha African Swine Fever ke rong kapangreng lapen habit along hong tak kachiun prap peka keso lapen labangso keso kelong along hong anke kithi sikeong African Swine Fever akiso munit aphan ke un e kesoang thek aphu keso ke chukang tungte Kedojoy, Kaini, Areng Kaparbang, Aning Kitok, Apokang Sir, Kapasi, Mate Achutekevang Seng, Aso Kimanme, Men Kiti, Kachepajogji Asai, African Swine Fever Akeso, Kelangji Asai, Lapen Vaccine Avelang, Anut Kaprek Atum Kapawanglong Ledet Nangji, Kisu Kedotang Asanchom Damde Det Nangji, Aroyar Lucy Long Hong Beng Nangji Kisu Kelong Along Hong Aphan Akapreksi Binangji Habit Along Hong Kewang Un Adim Ke Bibedet Nangji Kisu Penkitia Long Hong Pipami Nangji Liter Isia Lang Along 10-15 gram Bleaching Powder Pangboy Donsi Arnibang Kapang Tirasai Klem Nangji Lang Kapaching Luahut Potas Pangboy Dunangji Lapen 0.01 solution liter cap along 1 gram selamsi long hongaroy along up nangji tebok head veterinary doctor along birtayan bomsi kimi ansu se kachingi jiaphan district AHN veterinary office along dipu along pumri ignon 8790536892 7002803 Come one, come all. TVs Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Dipu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Biar takang tonpen nang ciru tulo. Kopai kemi wasi kachiklo kecheng siarni tekelang Jun High School pen non higher secondary school approval kelong atengsi pini por phai Croatia por tekelang Jun High School SMDC atum pen mai kangnilin
SMDC mai phu dip sing ingti pensi mai chepahem phupon lasolong Jivan Chandra Bhuyan pensi mai alam thejai pangso mai long EM Rajutiso aluhisar po aman pen chetongdun anparta BDC chairman Kogen Tiso Mondol mai phu doloi ingti Lems chairman Amarjit ingti Rat Sai Klembang Dhoni Tokbi atum pen chenglok penang an school than bang atum chetongdun Pinpu me kedam tang arni teke lang jun pen lang lok sodak ihum natta science pen art stream kibi ponawe pin lang. Sita pini EM Rajutiso ke claim kedam cepaduk pen pini bangso stream ke wan thega puthak alang li phan hadagarat kachuro pajir. Tok moka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong. Teke lang jun aru bihottor teke lang jun. Teke lang jun aru bihottor teke lang jun ৰাইজে বহু বছৰৰ পৰা বিচাৰি আছিলে এই টেকেলাংজুন হাইস্কুলখন মানে আপগ্ৰেডেশ্যন হোৱাটো বহু বছৰ ধৰি পেলাই আশা কৰি আছিলে বিচাৰি আছিলে যে এইখন স্কুলখন আপগ্ৰেডেশ্যন হ'ব লাগে আৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ ডিমাণ্ডটো আছিলে তো আমাৰ চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে অনাৰেবল CM তুলৰাম ৰহন ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বৰ যিখন চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে বিশেষকৈ আমাৰ সমষ্টিত তেখেতৰ নেতৃত্ব তেখেতৰ প্ৰচেষ্টাত তেখেতৰ সহযোগিতাত যোৱাবাৰ আমি ডংকাচিংত এখন হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী হাইস্কুলখন হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী মানে আপগ্ৰেডেশ্যন কৰাৰ এটা মানে সক্ষম হ'ল আপগ্ৰেডেশ্যন কৰাৰ আপগ্ৰেডেশ্যন হ'ল kedamtang rui sose prang sitame langket hepen penangan bithung noi thama constituency kopilia kun ke doraratum kisung chechak nanglo lapen non puthot inile thotta kopilia langket he ke bathulok lilo ronga sor tum ke do de mavesi toar pia longsi wang etlo lapen lang sitami non ke thelok lang lapen sok chili sitami ingnum laplo lapen bi wo chainong sitami nonamat toar pia long ansi ban etlo nonamat lang ke thebom lalmati garwa rong mukasong hatimura rong along langbat bom lang dongkam mukam pen komol kathar Newsfast Karbi Anglong Pinya berta lansi pajudlo dumi thakme kardom